Dajeue kan? Na tom deungoe dajeue, seujarah dajeue? Nyoe kupeugah singkat laju. Dajeue watée ka meureumpok ngon Nabi Isa, nyoe ikeue nyoe geutreun Nabi Isa, meunyoe kiamat ka trok, meunyoe kiamat ka bacut-bacut treuk mata uroe neuteubiet barat, lagée dalam iktikeuet ahli sunnah wal jamaah, dalam iktikeuet ureuëng meutauhid, tauhid ahli sunnah wal jamaah, ataupun tauhid nyang berkembang, nyang ka lheueh geukeumbangkan lé ulama-ulama awai. Kon lagée tauhid nyang ka meulawok-lawok dum hana tanoh-tanoh lé geutanyoe. Mantong tadeungoe that adalah tauhid nyang geupeugah dalam pengajian Tastafi. Nyan Tastafi nyan cuman ringkasan daripada nama. Tastafi, arti jih tasawuf, tauhid, fiqah, ilmu fardhu ain. Ilmu nyang menyangkut dengan ilmu fardhu ain, ilmu lhée macam nyan. Watée dajeue ka trok u Palestina, awai trok Nabi Isa tamong dalam Masjidil Aqsa, lheueh seumahyang suboh trok dajeue. Nabi Isa geutreun keunoe u donya 15 minét sigohlom suboh. Neucok lé malaikat Jibrail bak langét keudua, neuintat di ateueh peurintah Allah, neupeutreun paih u masjid Palestina. Na seumayang suboh Nabi Isa meunyoe dalam kitab, kitab teuh neupeugah Abiya, teumasok nyang neupeugah seujarah nyan, nyang neupeugah kisah nyan nyoe lam kitab nyoe. Nyoe lam kitab Tanwirul Qulub. Ha, nyang geuceuritakan agak mendetail siangén masalah persoalan keuneuk-keuneuk akhé donya. Watée Nabi Isa ka lheueh seumayang suboh, ka lheueh seumayang, nyang jeuet keu imum watée nyan Imum Mahdi. Karena Imum Mahdi ka neudong imum dalam Masjidil Aqsa ka treb. Watée trok Nabi Isa, karena hana soe nyang tukang poh dajeue, dajeue nyan han talo ngon ureuëng laén, nyang talo jih tok ngon Nabi Isa. Sabab Allah Taala ka lheueh geuteuntukan, nyang bisa membunuh Dajjal hanya Isa alaihi salam. Nyang keujeuet dajeue, watée ka bebas jih diteubiet, ineuk jak-jak wét-wét lam donya, ineuk jak peungon ureuëng, itanyong bak malaikat Jibril, "Hai Jibril, dub na treb lôn kuwét-wét dalam donya nyoe, ka jak aju 'et galak kah, tapi langkah kah akan dihentikan oleh Isa ibnu Maryam." Isa akan dipoh gata, hai dajeue, Isa akan dipeumaté kah. Nyang bisa membunuhmu adalah Isa. Itanyong lé dajeue, "Kiban hi Isa nyan?" Sabab dajeue hana ituri Nabi Isa. "Kiban hi Isa nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Isa itu adalah orang. Isa itu adalah manusia pertama yang bertemu denganmu, yang menanyakan padamu, adakah engkau telah melakukan salat ataupun belum?" Nyang anggô-anggô dajeue. Berarti, meunyoe kon Isa nyan hana soe tanyong lôn seumayang. Hana. Nyang tanyong bak kah ka lheueh ka seumayang peue gohlom, begitu meurumpok ngon jih, pertanyaan phon, ka lheueh ka seumayang gohlom. Nyan nyang teumanyong nyan bak kah, nyan keuh nyan Isa. Nyang anggô-anggô dajeue. Nyang keujeuet dajeue han itamong lam gampông barang-barang gaho. Ikirém aneuk buah ilée. Ha, ikirém ureuëng ilée. Ha, nyoe keunoe trok itu nyoe. Ha, mandum hana donya nyang hana ilingkeue jih. Ubena ilée raya dajeue, dajeue nyan hana raya-raya that. Man geupeugah lam seujarah, geupeugah dajeue nyan watée itreun lam laôt, ie laôt 'et teumét jih. Buet dajeue nyan tika langét manyang. Meunyoe tika langét manyang, kiban ipeugah haba ngon ureuëng. Leuboh pih peugah mi meunoe ipeugah haba jih. Jeungeuk keudeh u yup. Nyan kinayah, karena bak dajeue nyan na keukuatan super nyang geujok lé Allah. Pakon geubantu dajeue lé Allah Taala, nyan cobaan, hana hak teumanyong. Hana hak teumanyong lé geutanyoe, karena lam iman bunoe, rukun iman nyang keunam geutanyoe tapeucaya di ateueh keuputusan Allah. Apapun nyang geujok lé Allah, nyan ata Allah. Apapun nyang teujadi bak geutanyoe dalam dunia nyoe, nyan pasti ata nyan milék Allah. Na goe tabaca ayat kursi sabe nyoe bék lé dawa-dawa anggô. Bék lé paké-paké, bék na bék nyoe, bék na bék jih. Meunalée ureuëng nyoe, meunalée ureuëng nyoe, paké geutanyoe ka tapeugah ipeukeunong ipo nyoe, ipeukeunong ipo jih. Nyan di ureuëng peukeunong hana keunong droe ka rayeuk tuah. Ka beutôi jih tukang peukeunong. Meunyoe taiktikeuet ipeukeunong lé ureuëng keunong, nyan geutanyoe keunong leubeh awai keunong sagoe ipeukeunong jih. Keunong iman tilée phon. Sihé na lam donya. Meunyoe hana sihé lam donya, ka keuh hana sihé lam Quran. Artinya hana geuceuritakan sihé dalam Al-Quran. Nabi Isa, Nabi Musa nyan geumurusan ngon sihé 100%. Kekuatan Firaun adalah sihir. Allah mendatangkan Musa untuk menghancurkan sihirnya Firaun. Sihru mubin dalam Al-Quran. Kiban tanyoe elak nyan. Ka, lam ayat kursi ka na geupeugah, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfihim." Nyan mandum ka lheueh neupeugah dalam ayat kursi. Bèk tahu ayat nyan tapi jeulaih mandum. Saboh Allah, meunyoe tanyoe taneuk peugah haba, peugah haba ngon Allah ju. Hana payah peugah haba nyoe, peugah haba jéh. Allah Taala hana neuéh-éh, sabab Allah Taala kon makhluk. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah lheueh hana teungeut, siap geujaga persoalan hamba. Karena mandum persoalan nyang na bak hamba persoalan geujok lé Allah. Pakon geutanyoe gadoh tapeusalah po nyoe, tapeusalah po jih? Hana teujadi apapun dalam dunia nyoe illa biiznillah. Meunan cit dajeu nyoe, ka meunan geupeugöt lé Allah Taala. Óh watèe dajeu ka meurumpok ngon Nabi Isa, ijak bak Masjidil Aqsa, trok dajeu ban lheueh seumayang. Watèe itok-tok pintoe lé dajeu, geubeudôh ureueng mukmin, geubuka seumeujid, geubuka pintoe Seumeujid Aqsa. Nyang ka jeuet Seumeujid Aqsa, tak ngon kiamat jih nyan na pintoe. Ka meunan modern. Ureueng taseumayang geutok pintoe. Entah ngon tangieng lagèe tanyoe nyang deuh-deuh bak TV, ya. Tamong dajeu, dajeu ipike nak tamong lam seumeujid. Begitu ibuka pintoe, geubuka pintoe lé ureueng ramé-ramé, ban geungieng dajeu, karena ureueng geuplueng keunan sigiak musoh bak dajeu. Nyang na seulamat ureueng lhèe boh gampông lagèe. Di Meukah saboh, Madinah saboh, Masjid Aqsa saboh. Nyoe putra, nyoe boh gampông. Ho, payah demak. Madan. Ha. Oh, Madan ku awai trok. Awai trok keunoe ngon U Jeunieb, nyoe ija dari Mufud. Ha, tapi meunyoe ija dari Banda Aceh, nyan awai trok U Jeunieb. Nyang jeulaih hana yo jih. Dajeu nyan hana nyang meukaleueng, meusidroe hana meukaleueng. Padum droe na seulamat ureueng, na nyang peugah seulamat ureueng man saboh donya nyang na seulamat 12.000 droe. Nyoe bak geutanyoe nyoe keucamatan Madan nyoe padum blaih ribèe ureueng. Leubeh 12.000 droe ureueng. Meusaboh keucamatan hana seulamat. Man saboh donya nyang na seulamat bak dajeu cok 12.000. Na nyang peugah kon 12.000. Seulamat ureueng 18.000 droe. Hana saboh keucamatan seulamat iman ureueng. Laén mandum irumpok lé dajeu. Nyan keuh nyan fitnah dajeu. Ureueng geupatéh dajeu nyan Tuhan dikarenakan ureueng ka treb that dalam keuseungsaraan. Nyang phon patéh dajeu Tuhan nyan keuh ureueng hana seumayang. Maka, nyang taneuk peugah bunoe, soe göt dajeu ngon awak hana seumayang? Meunyoe ureueng geutinggai seumayang geupeugah hana wajéb lé seumayang keu gobnyan, nyan ka pasti göt dajeu ngon ureueng nyan. Nyoe dajeu modern-modern baru tu. Ha? Ha, dajeu that kon, tapi meudajeu. Ha, meunyoe keu ureueng Aceh, lagèe dajeu ka peugöt droe. Nyan keu soe geukheun lagèe dajeu ka peugöt droe keuh? Keu ureueng hana seumayang, ureueng jameun geukheun lagèe dajeu ka. Karena dajeu memang hana seumayang. Kafé jih. Geutanyong lé Nabi Isa, begitu ka karu-karu nyan geuteubiet Nabi Isa, teubiet Nabi Isa, teubiet Imam Mahdi, teubiet ureueng laén. Neubeudôh Nabi Isa neujak aju keu peudeueng bak jaroe. Nan teupeue geutanyong lé Nabi Isa bak dajeu. Ka tusalli? Nyan peurtanyaan phon. Ka tusalli? Ka lheueh ka seumayang nyoe basa nyoe? Dhueb jantong di dajeu, nyoe pat ureueng po kèe. Ya treb ju. Man saboh nyan ka iwét-wét. Man saboh nyan ka trok ijak, gohlom na ureueng yue seumayang jih. Gohlom na ureueng tanyong jih seumayang. Jibril ka lheueh geubuka rahsia, nyang dajeu biet-biet, hai dajeu, nyoe kupeugah bak kah biet-biet beuh. Nyang tukang poh kah Isa, nyang tang Isa, Isa adalah manusia yang menanyakan salat padamu, yang menanyakan padamu tentang salat, maka dialah Isa yang membunuhmu. Ingat i dajeu haba malaikat Jibril. Ya. Ka tusalli geutanyong lé Nabi Isa. Nabi Isa ka geuteupeue nyan dajeu. Sabab untuk bedakan kafé ngon Islam, bak seumayang. Nyan na lam hadis ku. Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah. Beda kafé ngon Islam bak seumahyang. Beda ureuëng kafé ngon ureuëng Islam bak seumahyang lima watée. Ureuëng Islam geuseumahyang, ureuëng hana seumahyang nyan hi ngon awak nyang kon Islam. Nyoe Nabi peugah. Bahkan Nabi neukheun, "La sahma liman la salata lah." Hana bantuan apapun keu ureuëng hana seumayang. Islam tidak akan pernah melindungi manusia yang hantem seumayang. Hana teuhoreumat ureuëng hana seumayang. Harta ureuëng hana seumayang nyan, nyawöng ureuëng hana seumayang hana teuhoreumat. Artinya, ureuëng nyang ka geuingkar seumbahyang limong watée, haleue darah dalam Islam. Geuyue poh maté. Meunyo ka geupeugah hana wajéb seumayang keu lôn. Ka seumayang ka aju. Lôn hana kuseumayang, hana wajéb seumayang, peue bangai-bangai droe. Nyoe inoe hat uroe mantong seumayang-seumayang di uroe teuntu. Ka seumayang ka aju. Ilôn adak barangkaban hana kuat seumayang lé, ka seumayang ka aju, ka seunang ka. Nyan meunyo lagée nyan keumarit murtad ureuëng. Geuyue poh. Nyan teudong huköm Islam, poh. Oleh nyan Nabi geuancam ureuëng hana seumayang. Peue neupeugah lé Nabi? Nyoe wasiat Rasulullah. Nyang tapeugah bunoe tajak keunoe, nyoe tateurimong wasiat Nabi. Di antara wasiat Rasulullah, Nabi neupeugah kepada ureuëng nyang beriman, kepada geutanyoe nyang beriman deungon Nabi, meuiman ngon Allah, meuiman ngon Nabi. Beuyo keu Allah, beuyo keu Nabi. Beuyo teuka aturan Allah. Beuyo keu uroe kiamat. Peue neupeugah lé Nabi? "Man tarakatis salati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Barangkasoe mantong nyang hantem seumayang lima watée, lôn hana kutanggong jaweueb uroe kiamat. Siapa yang berani meninggalkan salat lima waktu, maka nanti pada hari kiamat jangan berharap akan bertemu denganku. Kenapa? Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Allah hana geuizinkan lôn untuk jak meureumpok ngon ureuëng hana seumayang. Sabab han jeuet cok syafaat. Meureumpok ngon Nabi nyan geubri syafaat. Keu ureuëng hana seumayang nyan ureuëng lawan Allah. Lé dajeue nan teupeue nyang keuneuk peugah. Watée Nabi Isa geutanyong bak dajeue, "Ka tusalli?" Nan teupeue jaweueb lé dajeue. "Qad usalli. Qad usalli." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ka tusalli, ka lheueh ka seumayang?" Ijaweueb lé dajeue, "Qad usalli." Keubiet-keubiet, ka lheueh kuseumayang. Ka lheueh ipeugah. Ureuëng hana seumayang ka hana geupeugah-peugah droe ka lheueh geuseumayang kah. Dajeue teuka meureumpok ngon Nabi Isa ipeugah, "Ka lheueh kuseumayang." Soe göt awak hana seumayang ngon dajeue? Nyoe kuputuri ngat mupat, bèk na kubungéh droeneuh keu lôn. Kheun dajeue, "Qad usalli, ka lheueh kuseumayang lôn." Geutanyong lé Nabi Isa, "Nyan iya trét laju-laju?" Iya trét, iya trét, Nabi Isa geuseutôt. Geutanyong lé Nabi Isa, "Liman tusalli?" Meunyoe kah kapeugah ka lheueh kaseumayang, "Liman tusalli?" Keu soe kaseumayang? Keu soe kah kaseumayang nyan? Kapeugah, kutanyong ka lheueh kaseumayang, ka kajaweueb. Teuma kutanyong bak kah, "Liman tusalli?" Keu soe kaseumayang? Hana jiteupeue jaweueb lé dajeue, ineuk plueng, geulet lé Nabi Isa. Neukheun lé Nabi Isa, nyan peudeueng ka geutarek. "Ya la'in," kheun Nabi Isa. "Wahai makhluk yang terkutuk, wahai Dajjal, laknatillah alaika, laknat Allah kepada gata. Liman tusalli," geutanyong sigoe trép. "Nyang kubé buet kah keu soe kaseumayang? Wa anta tad'u ilan nas, anta rabbal alamin." Watée kutanyong ilôn ka lheueh kaseumayang, ka kajaweueb. Nyang kapeugah padum uroe nyang ka u likot, ka meubuleuen kah kadakwah rata sagoe, kapeugah rata ureuëng nyang bahwa anta rabbal alamin, ikah kajak peugah droe keu bak ureuëng Tuhan, meureumpok ngon po jih kapeugah droe keu Tuhan, meureumpok ngon ureuëng jih kapeugah droe keu Tuhan, sampai ngon beuklam soe nyang tanyong kah kapeugah droe keu Tuhan. Nyoe beungoh nyoe lôn tanyong bak kah, ka lheueh kaseumayang, ka kajaweueb, "Liman tusalli?" Soe kaseumah seubeutôi jih ikah? Ikah kapeugah droe keu Tuhan. Tuhan hana geuseumayang. Kah teuh kutanyong ilôn ka lheueh kaseumayang kapeugah. Nyoe Tuhan kah peue kon? Ibeudôh dajeue iplueng. Geulet lé Nabi Isa, geutak sigoe tak maté. Maka ureuëng hana seumayang leubeh parah ngon dajeue. Dajeue até ka akhé udeb jih, imeungaku jih ka lheueh seumayang. Teuma hana meuiman.